Elle était drôle, bienveillante, courageuse, volontaire, positive, d'un tempérament calme et facile. Un joli paradoxe composait son portrait. Comme souvent les gens de son âge, elle savait écouter, observer, dispenser sa parole sans excès, toujours avec justesse et à propos, même si parfois maladroitement, attendrissant gentiment. Elle avait su garder, comme d'autres, le blanc des yeux bleutés du nouveau-né, la sagesse de l'enfance, cette enviable capacité à s'émerveiller, à tomber en amour du moindre détail. Partout, elle choisissait de voir le beau. Toujours, elle préférait regarder le beau, le bien. Elle disait très souvent « Ah, que je suis contente » ou bien « Ce n'est pas grave ». Deux phrases qui, j'en suis certaine, résument le secret de son heureuse longévité. 100 ans, un siècle, une éternité, une vie pourtant, sa vie. Autant de temps consommé que d'histoires à partager. Elle avait vécu la guerre, la vraie. Elle avait connu l'amour, l'amour véritable. Capable de traverser toute une vie, portant l'espoir de retrouver dans la mort celui qui a si cruellement manqué, celui avec lequel elle dansait jusqu'à l'étourdissement dans le si petit salon, celui avec lequel elle dormait nue même quand il faisait si froid dehors, celui avec lequel elle riait jusqu'aux larmes, au nez de la gravité des événements, comme pour faire contre mauvais sort bon visage. Elle ne voulait pas avoir 100 ans, et à une dame de sa condition, on n'ose rien refuser, pas même Dieu. Alors juste avant son 100e anniversaire, un poétique matin de printemps, son vœu fut exaucé. Elle se retira comme elle avait vécu, d'une élégante tranquillité, le sourire aux lèvres, sans bruit, coiffée de sa dernière mise en pli, dans un sillage d'eau de Cologne. Lorsqu'elle décelait de l'inquiétude sur un visage, elle murmurait inlassablement « Ne fais pas attention à cela. La seule chose qui compte, c'est l'amour. » Alors pour elle, qui avait la foi envers et contre tout, je me permets d'emprunter cet extrait millénaire, trop souvent copié, trop souvent lu et trop souvent entendu, mais manifestement pas encore assez. Si je parle les langues des hommes, et même celles des anges, mais que je n'ai pas l'amour, je suis un cuivre qui résonne, ou une cymbale qui retentit. Si j'ai le don de prophétie, la compréhension de tous les mystères et toute la connaissance, si j'ai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, mais que je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Et si je distribue tous mes biens aux pauvres, si même je livre mon corps aux flammes, mais que je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour n'est pas envieux, l'amour ne se vante pas, il ne s'enfle pas d'orgueil, il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche pas son intérêt, il ne s'irrite pas, il ne soupçonne pas le mal, il ne se réjouit pas de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité. Il pardonne tout, il croit tout, il espère tout, il supporte tout. L'amour ne meurt jamais. Au revoir, madame. Faites bon voyage. Mes salutations affectueuses à votre chère et tendre.